Kardom, kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum neli channel kelang atum an aphan tame. Pini labangso video kaselam lake Angtong Ingti atum party kothon ponpo. Lapen labangso party pen MAC kilit chepate dunpo. Lasi labangso a-party pen lake pini khei apharman kejok vanji aphan a-party kali. Lake Karbi Anglong BJP haithu lithot nangji pu BJP aphan kepahaiji a-party. Lake alanglitum labangso bangphu kilit MAC election ahut kethurdunji lake akaprek pen kali. Latum aphan ke BJP pensi latum aphan ke ticket confirm ji lapen kadokave tangka poisa tame BJP pensi finance ji. Laso aputhak ke kedamtang arni bang chingki chethan-etlo. Lasi Angtong Ingti pulo je kadokave APHLC along ning kechethek ave atum an abang ke nelitum along vangnon lapen BJP along ning kangsamse atum an abang ke nelitum along vangnon, nelitum party, nelitum dim klong nangchakpo lapen nelitum sikdang-etlo pu alangtum birta kachepi lake non nangkeleji MAC election ahut alangtum bangphu kilit chepate ponpo lake Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti. Labangso video kevan nangkok alamthe abang ke lapu henlo. Pini abang ke Angtong Ingti ha kecheng pen alangli keklem kedam alam mo lapen non APHLC asong pen expire det pen alanglitum non song kimi amahang pathekpo. Laso kecheng pen non alangli APHLC asong pen kachekak an alamthe le ilitum chethan lam thusuna. Halaso ahut Angtong Ingti aphan phatek bengchok pen apot ongdung atum alangliphan aning kedok aning kangsam kedo pen apot kachesong abang aphan jail nangkebeng pichok lapen nangkethap pichok. Lason keklem ke chokche pusi Karbi Anglong kechari abang CM Doctor Tuliram Ronghang aphan penang an atum ke pinremlo, condemn lo. Lapen alangli jail kedo un ahut tame kangchir kavedaji aphan, keduk kavedaji aphan, lapen aning kebup vedaji aphan aning ketheklong je rat nelongsi do pu. Laso ajakong rat atum alangli ning along chipidunlo, anuttin tame, ok jorchot atum tame, han chojorchot atum tame, auto vekchot atum tame, theng chojorchot atum tame, lang ebong vet chojor atum tame, hajira akam chongdatchot atum tame, alangliphan ingkoi thomkep, pharo isi, hini, pharo pho, pharo throk, suri isi pipiklo, cherapdunpiklo. Lapen kaita aning kepathedam phatek arlo damverlo. Lapen jail pen nangjokpo pu ahut birta pachini thusi labangso arni kedun ra methang methang asimbon pen, Karbi apoho pen aphan karchoji aphan constituency ingkoi ra throk Central Committee atum pen chenglok LA lapen CC atum lapen PS tin atum tame chesiklo. Je Angtong Ingti jail pen jokpo la-an atarik. Aphrang pen pachinisi chesik koilo, kejok arni ongdung atum hadak phatek along chetongdunsi alangli nangkebar pen monit atum alangliphan karcho, mapla, karvak, lapen penang atum kejok kelong pen apot kachiru, aning karong, social media along tharun hirsetlo. Lapu-an jo monit atum alangliphan ning kachethe lapen kachinghon je khei apinpo pu mathasi. Alangtum henlo je Karbi atum akemang kepachunji ke alangtum henlo pu rat atum aning kachehok, aning kethe dolo. Pini Karbi atum sung-onglo, keche kebe atum nangdongthip-onglo. Je latum akachesong, latum ke thekser, latum ke aron chini apotsi rat akam nangklem pipo, rat apharman arjap pipo, rat apharman nangchesong pipo, Karbi arat akar-i lapen aning kehang nangvanpi thekpo pu aning kachethe pen ajoklo lahai ke. Kali mati, aning kachethe apot mati. Kedamtang an a-council kechari atum aphan aning kethe avedetlo. Rat aphan langledetlo. Rat aphan klempipedetlo. Latum klempo pu aning kethe pen ajoksi la-an Karbi apoho pen aphan archolo. Halaso social media tharun hirset. Lapen social media atum hong achatai pen karju pen pulo je nang BJP dunjuiji ma. Je nangliphan nongnu nangkejo do, tangka endet tangho, lapuson tangho, nangli kopisi Karbi arat atum aphan nangli lam klarpiji, lapen kopi ahinsi nangli birta piji pu karju ahut ke alangli ke pulo je Angtong Engti BJP dunjuipo puke Tuliram Ronghang akeng pen damde aphu pen damrong mati ke Angtong Engti ke BJP dundelo. Lasonsi social media along rat achatai along chepaklanglo. Laso kipu pen ajok ai Angtong Engti aning chelarle lapen chesong thip dothip pusi monit atum aning arong hang taramlo. Penang an atum aning arong chipilo, cho thekthe jun thekthelo, lapu-ansi Angtong Engti alangliphan ning chethelo. Alangli kipu abang ke monit ke aphu pen damdelo. Thik lason thaksi Angtong Engti sitame BJP dundelo pu alamlo. Lason akachesong, lason karjap the abang ke mo kevangji lang ta avelo pu ansi rat atum ke aning chethelo. Seta aphi abang ke nang sambom, nang sambom, nang sambomlo, aphi ke longvok apai nangchenglo. Center pen ajok lam charvolo. Kopi apotlo ma pulote alangtum jongjong pen chingvai soisoi si laso alongvok tame nangpangchengplutlo. Anke APHLC atum ke AB dolo pu alamthe aputhak rat atum aning oilo, rat atum APHLC asong ke chikaklo pu angkrak chinidunsi aning oilo, penang atum chebohonglo. Penang atum ke non amat chingvai nangji pulo, laso pen ajoksi chingvailo, neli amat ta dunlo, neli dak hem nangkele ke adap vo kikulo, Diphu pen dak hem nangkele ke. Halaso ahut kachingvai lang ejoi avelo, hongbar longle pinlo, hem inghap kling pen halaso arni chepangsamlo je mesenlo apotsi longvok damlonang je Central Committee pen pangchenglonang pusi pangcheng ponthulo. Konat pensi pangcheng nang pulo, Duar Bagori pen pusi dak Kakojan pen dak Dipluso, Dipluso pen ha Kohora, lasonsi nangpangchenglo. Si dak Duar Bagori pen nangpangchenglo. Halaso arni alongvok neli amat ta dunlo. Sar J I Kathar pen chengponsi kadokave Central Committee lapen LA lapen CC lapen APS tin ton tame labangso arni dunlo. Lapen ladak Kakojan to dak Dipluso an, dak Dipluso ke neli methang a-PS lo, neli methang a-ik ahemsi neli boha thiksi daksi Angtong Engti atum aphan padolo. Lasi laso alangli hadak Kakojan pen dak Dipluso kevang un tovar along tin monit atum alangliphan man kachipidun, Karbi apoho pen mapla karvakdun, ko-an ne monit atum dengdunlo, archodunlo. Lapen hadak pen vansi neli dak Dipluso methang a-PS along chevandunsi kecho kejun ok kedo-o-e tema seta nelitum chirungsi, ajahak atum ke vo vansi, han vansi, sang vansi nelitum dak tundanglo. Lapen aningve do-an nelitum arong rong thom phli atum an chingrumsi, lapen dak Duar Bagori President Mondor Sing Engti alangli tame laso dak aningve anta nangdodunsi dak kadokave cholo junlo, lam chethan longlo, meeting padopluplo. Lapen ako adap ta neli hangthu-etsi do-an ta nangchetongdunlo. Kam suri do ta che-osi Angtong Engti kevang pu ajok penang an atum ke rong isi chot kali, dak a-PS apo atum an ke dak nangchingrumsi nangdunlo. Lapen alangliphan archolo. Penang atum ke methang a-pocket pen chelodunlo, methang penang atum ke hanlodunlo, penang atum ke bara asanglodunlo, mane atum ke chubok asanglodunlo. jo lasonsi keklem. Ansi dak pen ha Diring thondunlo, Kohora thondunlo, lapen hapu-an ke bang ako Socheng Dhenta pen ke hapu nangdeng ponbomlo, ha Mensing Phangcho atum halahai atum nangdeng ponbomlo. Lapu-an si alangliphan rat atum chinghonlo. Ha aphi abang ke kopilo keklemthu. Halabangso ahut ako labangso hunger strike kachesong pen ajoksi ako Angtong Ingti dunlelo. Lata Central Committee pen chingvaivepin pensi kedunlo. Labangso hunger strike kachesong ke lake APHLC a-leader atum aphan lapen President Sar J I Kathar aphan pham ketot. Lasi la Sar J I Kathar halaso ta pulo je itum rong arat atum chesong nangji, kechokche jong nangji. Seta PGR VGR alongle aputhak abang ke rat atum thurpak ra eviction un-e. Lapen rat atum hadak le chepathidam, ereng chepasodam setame lake plengple. Council kechari election kehaitang atum jongsi aning hanghe pulote, lake bangso PGR VGR alongle ke chun-e. Halaso ta thandaklo. Jonghe kehang charbu setame rat alam ke lake arjujelo. Lake council kechari atum jongsi klemji pupe pulote aning hanghe pute lake chunche. Apotsi itum labangso PGR VGR ke eviction nangji. Seta ilitum abang ke election chepahai atik lang. Election jongsi hailo pulote ilitum labangso PGR VGR alongle ke eviction un. Lasi labangso aputhak abang ke ilitum ke iduk chinghoi hipin pen, ingsamjin pen, kachechok kachetheng avepin pen, thang aron amei avepin pen, kangchir kalang-it pen iduk chinghoi hipin pen, je vote kejok pen itum chepahai nangpo, bangso BJP aphan vote kejok pen parem nangpo. Antike itum haidetlo pulote bangso PGR VGR alongle abang ke eviction po. Eviction unlo. Lake political a-issue pensi labangso PGR VGR ke eviction unji pu halaso ta thandaklo setame rat atum kroikre. Chesong nangji, klem nangji. Lapu keheno lapu chokche. Thurpaklo. APHLC asong ta Angtong Ingti pen chenglok penang atum dunlo. Chibhongsailo. Lapen labangso a-PGR VGR kachesong kechoche unit atum aphan kopi kopuson lone. Nep nang nang rui rui det pu alamthe aputhak social media klanglo. Thurpaklo ke. Thurpaklo. CM ahem ame rat atum kaichoklo. Lapen Inut Phangcho tame apran dambuplo. Lahai aghotona nangkecheng komatlo? Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti atum henlo, lapen Dhuniswar Rongphar, lahai atum henlo. Lapen labangso kachesong chunlo ma? Chunche. Eviction nangklemlo. Girja ahem eviction lo, girja ahem ta phangnolo. Kopine kardom adim kumlin ta phalangnolo. Hem ihum humni phalangnolo. Bonta haladak Hanuman Mondir abangke palomkoklo. Ha aphi ke election nanglelo, ingtonkoklo. Election aphrang patang un nangji pu, patangtedet. Non election det ta non duklip. Laso akachesong aphi abangke akoi pithulo. Sar Tuliram Ronghang abangke pulo, APHLC atumsi ne hem keme kekai. Nangbok-etlo ke. Lasi nelitum chinidamdaklo, APHLC asong pen ke. Halaso ahut jongsi APHLC Sar J I Kathar pen chenglok, Bikram Hanse, Kursing Timung, Samson Teron, Raja Tisso, lapen Sar Kiri Rongphar, lapen Central Committee Women Wing atum, Youth Wing atum, kadokave APHLC asong atum hadak jongsi kedun paphrang, kedo paphrang pu asonte, laso CM ahem me kekai abangke direct lake APHLC leader atum J I Kathar pen chenglok aphan abangke case pidetpo ke. Lapen hala Inut Timung aphan kithi nanglot aputhak tame lahai a-case ta pipo ke. Ane kepajut ke kopilo? Election pathudun longlelo latum akai, latum aphan. Anke APHLC a-leader atum aphan jongsi election pathu longle, case padokok pute kechok long ke. Kachesong ta kejutlo anke, election ta thurdun abang avelo anke, BJP RSS atum akemang ke lahenlo. Si dundedetlo, jokplotlo. Komatlo pulo tangte lake BJP atum a-target lo, BJP atum abidi lo lake. Lapen CEM sir Tuliram Ronghang pen pulo je Litsong Rongphar atum PGR VGR kachesong aphan poisa nangkehang. Aphrang la-an alakh, aphi la-an alakh, aphi la-an alakh, batai kethom pen 16 lakh half an pi-etlo pu alam ta klanglo. Lapen apar keklangkle ta dolang tahailo. Lapen aphi thu abangke Pijush Hazarika along 50 lakhs angtong angti atum ennamdet pulo. Lahai alam klanglo. Seta lahai alam klangdet tame Angtong Ingti dak lamklar pipe. Lamklar chipipe. APHLC asong aphan arbokdet. CM ahem me kai ke APHLC atum pu paklangdet ta alangli lamjai sarpoi ahin pen rat aphan lamklar pipedet. Lamvoidundedet BJP atum aphan. Lasi alangli anghor mati di. APHLC aphan kopine junudak akoi pite alangsi lamklar pidun nangpo. Alangsi lamvoidun nangpo. Rat aphan paklang nangpo. Lapen APHLC asong atum ning kebi dokoklo labangso kachesong kopi kopuson ma lahai tame alangli. Komane abang party angbong nangkeklem thap nangkeklem phru. Party angbong ning kebi kachipusroi ta alangli kapakeng nangji, lapen alangli ke lamklar kepidun nangji, kapangsamdun nangji abang lo mati. Lahai abang klemkledetlo. Laso kachesong along alangtum abangke nonke party kimi keklemji aphansi matha rong. Sar J I Kathar amahang kepathek, labangso asong aphan kepangsambriji aphan, labangso asong aphan Sar J I Kathar aphan kepatot longji aphan. Kopi apotlo ma pulote, pini Assam Himanta abangke Sar J I Kathar aphan ke chohai un-e. Lapen aron alam ke lake nangthekmu pu alam abang chinilo. Sar J I Kathar jongsi alangli party gothon pen jongsi election nanghaidet pulote, alangli room, lapen alangli kengpak aroom do nangkok pen lapen alangli lam arju nangkok pen pachohai un-e pu chinilo. Lasi Karbi atum aphan labangso monit puthot ladak Assam Assembly along tame, Parliament along tame, dak Assembly along tame, Cabinet amei along tame, budget session along tame, laso monit nangpale dun longleji aphansi bang nangkemang. Apotsi rat nangkethakji aphan, komat ma alongsi ke-ong ma laso aputhak lang pambi-si Hanserong adum plak ason thaksi ingvui dunlo. Pini Angtong Engti laso aputhak chini asonte alangli klemtapdedetji apotlo. Setame non abangke sar aphan alam ke-enji kali. Alangli hui pen amatsi APHLC asong atum kachesong along vangnon, jongsi arpu nangthanpeji li pulote netum dolo, mathare non pherere non, neli ahin pen mate chesongdunpo pu apaksi Sar J I Kathar aphansi chedanlo. Kepakengdunji kali, kepaklardunji kali, kepangsamdunji kali, arusose kepahengdunji aphansi kam klemrong. Kepakengdunji kali, aning kapathedunji kali. Chekak nangne laso asong pen ke, cheplak nangne laso asong pen puji kali. Vang-oi ne dolo, jongsi aparty laso kachesong nangdun pen jongsi nangtum arpu nangthanpet pote mathare noi, netum narchakpo pusi kipu. Lasi halaso ahut kipu abangke party kimi kesengpo. Laso apotsi netum paklangponlo je song kimi amahang pathekpo pulo. Netum Barnabas Teron lapen neli Duarbagori Jiten Phangcho IT cell ahin pen tame pachinidunlo rat aphan. Si labangso kepachinidun pen tame lamklar nangchipithulang, je netum ke song amahang pathekji aphan kali. Netum ke Karbi tangte Karbi pu ajoine netum ke kachingrum chot. Lahai ke bang nangkebokthap pu alamlo. Seta halaso ahut nangkebokthap pulo. Seta pini kebokthap kalidet. Lapen Litsong Rongphar tame gari chenamtanglo, PGR VGR amen pen, mate labangso asong amen pen. Alangphan anam pilo BJP atum je APHLC asong aphan kepaphuk thek, APHLC asong aphan puthot nanglong chevan thek, APHLC asong aphan kapaphuk thekpo anam pi-etlo. Kopi laso anam pima pulote, hunger strike kachesong ahut menmen neppon rui detlo, ha Dispur pon detlo, ha minister angno. Hadak lock up si kebeng nangji. Ta hadak lock up kebeng kali, kopi tong kachingki kachethan lone. Akaprek kalilo, tangka lo. Laso apotsi Angtong Engti ta pulo je, netum dolo, arpu pen nangthanpet seta, PGR VGR amen pen ajoksi kesung pholo, party pen nangsorplot pote netum dolo pu alang kipu-ik ke. Dei, klardaklo. Anke non abang ke nangchebohong sailo. Lasi nangchebohong sai pen ajok ako puthot election nangle ahut pen ke ako akaprek lelo ke. Anke hadak Hamren along tame Dhaneswar Rongphar atum kopine illegal pen klemthap klemprulo ke. Lapen election pathulo, election result pipe ako Tuliram Ronghang pen ajok paklanglo, Sar J I Kathar war record pen kachingki. Je Angtong Engti lapen Dhaneswar Rongphar atum pen ke chingki chethansi nelongsi nangcherapdunlo pu alam aputhak. Lahai paklang-etlo setame alangli dojoi. Lamklar chipi nangji mati dei, aphrang ke alangliphan akoi pilote lamklar chipi phit titi mati. Non ke chipipedet ke. Pijush Hazarika along lakh 50 nangdet pu aputhak tame social media Facebook along paklanglo lapen pura dolang laso alam setame lamklar chipipedet. 19 arni kedamtang May 19 arni tame Diphu along chingvailo APHLC asong atum. Laso chingvaidet pen tame alangli ahin pen ajok lamchak chipilo je party aron jongsi karkan pote nephan ta action an tame. Lahai alam aputhak kaita ningjelo. Si non abang ke la party lapu dunthap nanglo, damthap nanglo, aron ateng pen do nang, dovet damvet nang. Pudet aphi tame ako PGR VGR alongle un-e pi, pleng pleng pi ako non ta ako hadun juilelo. Laso pen apotsi J I Kathar ke pulo, abatai batai ke chingvai ver un-elo, abatai batai ke chepakeng ver un-elo. La inut amonit aphan abang ke aning hang padam nang pusi aphan expert alo pidetlo. Expert alo pidet abang ke alanglitum a-group pen chepaklangdaklo, APHLC dodelo. APHLC pen akaprek song kimi amahang pathekpo. BJP along aning kachethethe atum an lapen APHLC along Sar J I Kathar along aning kachethe kave atum an vangoi, netum nangchakpo, dimklong nangchakpo, je netum kadokave sikdang-etlo pu. Sik-et dang-et nangkokpo athe tangka ta bang finance po pulo ke. MEC setame thur nangji setame bang finance po pulo ke. Ticket ta bang pipo pulo ke. Non kevangji MEC ke alangtum council kilit bangphu chepatedunpo. Lake klardak alamlo. Lasi labangso akachepatedunji ke lake, ke finance ke lake BJP atum pen. Lasi alangtum aphan BJP aticket pen pihaipo. Seta latum ke BJP aphan puthot, labangso council puthot kachepahem phuthuji, Karbi arat atum aphan ansose aduk kanghoiji, kachenek thulongji, Bonghosena RS atum aning kehang akam pleng kepaplengji aphan. APHLC asong nangkepahai un-edet ra puthot BJP kehai thubomji aphansi latum aphan ke party kothonnon, lapen nangtum MEC ta chepatedunnon, nangtum aphan nangpahaipo pu lake RSS Bonghosena BJP atumsi lake alatum aphan party kapaselam. Rajen Timung alangli party kothonlo. Konatlo labangso vote kele ke BJP alongsi kele. ASDC, CPIML atum konatsi vote kelelo, BJP alongsi vote kele. Lasi BJP atum kehaibom ke lahenlo. Lasi non Angtong Engti atum tame non aparty kekothonji amahang apathek ke lake BJP aphan kepahaiji aparty lake. Lapen BJP pensi finance ji, lapen BJP atum pensi ticket piji. Setame latum aphan ke amen kaprek pensi rat aphan pamanghuji, lapen independent pensi pathurji. Seta latum non MEC kilit ke latum ke chepatedunpo. Lasi rat atum mathatha, rat atum ingsaitha, rat atum chinitha. Lake BJP aphan kepahaiji aparty lo.